Ben-Adad, re di Aram, al clamà dongje ducj i siei soldâts. Al veve cun se 32 rês, cun cjavai e cjars. Al rivà par sidiâ Samarie e cjapâle. Al mandà mes in citât li di Acab, re di Israel, par dîsi: Ben-Adad al dîs cussì: Il to arint e il to aur a son par me, li tôs feminis e i tiei fruts mi restin a mi. Il re di Israel i rispuindè cussì: Come che ti va ben, re e paron gno, jo e dut ce che o ai o sin robe tô. Ma i mes a tornarin une altre volte e i diserin: Ben-Adad al dîs cussì: Jo ti ai ordenât: dami il to aur e il to arint, lis tôs feminis e i tiei fruts. Sta sigûr che doman, come cumò, o mandarai i miei fameis, a scrussignaran fûr par fûr la tô cjase, lis cjasis dai tiei fameis, e a metaran la grife su dut ce che ur semearà e lu puartaran vie. Il re di Israel al clamà dongje ducj i anzians de tiere e al disè: O viodeis ancje vuatris che chel li nus vûl mâl. Al pratind lis mês feminis e i miei fruts, seben che jo no ai dineât il gno arint e il gno aur. Ducj i anzians e dut il popul i diserin: No sta lâ daûr di lui, no sta dâi nuie. Al dè cheste rispueste ai mes di Ben-Adad: Disêt al re gno paron: Dut ce che tu i âs domandât al to famei la prime volte tal darai, ma ce che tu pratindis cumò no pues dâtal. E i mes partirin cu la rispueste. Alore Ben-Adad i mandà chest mes: Che i dius mi mandin cheste disgracie, e ancjemò di piês, se a Samarie and è avonde grampadis di dulinats par dute la int che mi ven daûr mi. Ma il re di Israel i rispuindè cussì: I disareis che chel che al sta mitint il cinturon nol à di vantâsi come chel che lu gjave. Cuant che Ben-Adad al sintì cheste, al jere a bevi cui rês sot de tende, al ordenà ai siei fameis: Cerclait la citât, e ognun si plaçà tal so puest cuintri de citât. Alore un profete al lè a cjatâ Acab, re di Israel, e i disè: Il Signôr al dîs cussì: Âstu viodude dute cheste int? Po ben, jo vuê te met tes tôs mans, e tu ricognossarâs che jo o soi il Signôr. Dissal Acab: Midiant di cui? I rispuindè il profete: Il Signôr al dîs cussì: Midiant dai zovins, dai sorestants, dai distrets. Acab al domandà: Cui aial di tacâ par prin? I rispuindè il profete: Tu. Acab al passà in riviste i zovins dai sorestants, dai distrets. And jere 232. Dopo di lôr al passà in riviste dute la schirie, ducj i israelits, and jere 7000. A plombarin fûr a bot sul misdì, cuant che Ben-Adad al jere daûr a incjocâsi sot des tendis, lui e chei 32 rês siei aleâts. I zovins dai sorestants, dai distrets a saltarin fûr par prins, i mandarin a dîsi a Ben-Adad: And è jessûts fûr oms di Samarie. Dissal: Se a son saltâts fûr par cumbinâ la pâs, cjapaiu vîfs, e se a son jessûts par combati, cjapaiu vîfs istès. Sichè duncje a jesserin fûr de citât i zovins dai sorestants, dai distrets, e daûr di lôr dutis lis schiris e ognun al copà il so om. Aram al fuì e Israel i corè daûri. Ben-Adad si salvà cun sunt un cjaval di tir. Alore al saltà fûr ancje il re di Israel. Al cjolè i cjavai e i cjars e i molà a Aram une scopule fenomenâl.